Hola curiosos, ¿cómo están? Bienvenidos a un nuevo video y hoy queremos invitarlos a dar un paseo por los efectos de la Flow 8. Bueno, lo primero que deben saber, el ticket que tienen que tener para poder entrar a este paseo del Flow 8, en los efectos del Flow 8, es el video que les vamos a dejar acá arriba, donde explicamos cómo hacer el envío de efectos para cada uno de los canales. Ya con eso que ustedes hayan visto, se hayan ubicado un poco más, entonces vamos a explorar cada uno de los parámetros que nos ofrece el Flow 8 en sus dos opciones de efectos. Bueno, entonces vamos a explorar, vamos a ir acá en la app, vamos a escoger el efecto 1, vamos a ir a ver la app si funciona, vamos a escoger nuevamente, vamos a darle clic y este es nuestro primer panel de efectos. En el FX 1 vamos a escoger, bueno, vamos a tener posibilidades de 16 efectos, ¿listo? Entonces vamos a hacer una prueba de algunos de ellos y los parámetros que nos ofrece. Como ya lo vimos en el video que les mencioné anteriormente, pues cada uno de estos efectos nos va a permitir ver dos parámetros que ustedes van a ver en la parte superior izquierda, dos parámetros de control que van a dar ciertas características a ese efecto. Por ejemplo, en este flanger yo podría escoger que sea un flanger monofónico o que sea un flanger estéreo. Listo, vamos a escoger unos, vamos a escucharlos para que ustedes se familiaricen con ellos con una señal que hemos conectado previamente de un micrófono condensado. Vamos a ensayar, vamos a arrancar con esta room. Como les mencioné, hay dos parámetros, hay dos presets. Uno que nos sugiere el Flow 8 o nos sugiere el DCP del Flow 8 es si vamos a utilizarlo en un instrumento o en un vocal, ¿cierto? Y tenemos un tercer parámetro, que es el que tenemos aquí más hacia la izquierda, en donde vamos a poder controlar el porcentaje de ese parámetro. En este caso, esta room nos ofrece un decay, entonces podemos trabajarlo pues al porcentaje que nosotros deseemos. Vamos a hacer la prueba, voy a ponerle voz, voy a ponerme los audífonos y vamos a modificar los parámetros. Vamos a bajar un poco el decay. Ok. Hola. Ahí lo exagero un poco y ustedes van a ver que la espacialidad se siente un poco más mientras yo más decay aumente. Hola. Si lo cierro, queda como un poco más seco. ¿Listo? Vamos a explorar, vamos a ir a esta catedral. Ok, entonces ahí vamos a ver, vamos a hacerlo acá. También nos da control del decay. Hola. Vamos a subirle más porcentaje. Ahí ustedes pueden percibir que está llegando como si viajara mucho más. Vamos a cambiar el preset, vamos a ponerla en small. Hola. Vamos a bajarla. Ok. Aquí se percibe un poco el lerch y el small. Vamos a ir a casi todas estas son reverberaciones menos este flanger. Vamos a ir aquí en el flanger. Ok. Aquí que podemos escoger en los presets. Vamos a tener un mono y un estéreo. Ok. Hola. Bueno, entonces ahí vamos a tener espacialidad en nuestra salida de LIR. Vamos a modificar acá la modulación de la velocidad. Hola. 2. Vamos a darle más porcentaje. Ok. Se percibe un cambio. Hola. Ok, listo. Vamos a escoger este que dice acá, hay 3 coros. Vamos a escoger el de la mitad, que es un coro cálido. Ok, tenemos 2 presets. Hola. Ok, vamos a escoger el primero. Dice apagado, trem off, trem on. Ok. Da un poco más como de espacialidad. Se siente como ok. Un poco más de espacio. Ok. Hola. Aquí la onda, la señal pareciera que viajará más. Vamos a bajarle el parámetro que nos da aquí, que es densidad, density. Vamos a bajarla. Ok. No está como tan
tan saturado, vamos a subirlo más. Ok, ok, ok. Sí, pareciera que resonara un poco más. Hola, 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 hola. Listo, vamos a quitarlo. Vamos a ir ahora vamos a ir al banco de los efectos, al efecto 2. Entonces vamos a dejar de enviar en el efecto 1. Vamos a bajar acá. Ok, y ahora vamos a ir al banco del efecto 2. Vamos a enviar al efecto 2. Y ya vamos a ver que tenemos allí seleccionado. A ver cuál nos cargó. Aquí tenemos un eco. Lo mismo. Dos parámetros, dos presets. Soft, strong. Ok. Ok, ahí hay un cambio en soft. No pareciera que está haciendo tanto eco. Vamos a cambiar acá el tab. Ese es otro parámetro que vamos a tener en la parte inferior. Hola, hola, hola. Vamos a aumentar. Ok, que se siente un poco más robotizado. Vamos a ponerlo más lento. Ok, ok. Vamos a ponerle soft. Ok, ok. Y en este caso, el parámetro de control en porcentaje sería el filtro. Vamos a bajar el filtro. Hola, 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 hola. Ok. Vamos a subirlo un poco más. Ahí hace el barrido en el filtro. Acá se siente mucho más agudo. Vamos a bajarlo. Ok, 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 ok. En este caso, en el banco de efectos 2, vamos a ver que la mayoría de efectos que tenemos son delays y vamos a encontrar una particularidad que tenemos que se están repitiendo el flanger, el softcore, el warm y el deep. ¿Listo? Ya los exploramos, vamos a explorar este delay a un tercio. Ok, lo mismo. Brillante, opaco. Ok, hola, hola, sí, vamos a ver, ok. Hola, hola, sí, vamos a ver. Se siente un poco más largo aquí en el bright, a mi... Hola, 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 mi concepto. Hola, hola, ok. Vamos a controlar el parámetro que nos da, lo mismo, el feedback. Ok, la repetición, hola, sí. Ok, sí, hola. Ok, ok. Podemos cambiar acá el tap tempo. Hola, hola, sí, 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 ok. Bueno, entonces vamos a ir al delay, delay 1,5, ok. Que le hemos seteado a un tap tempo mucho más lento. Lo mismo vamos a ver aquí en el DOL qué pasa. Ok. Hola, hola, sí, 2, 2, 2. Hola, hola, ok, sí, 2. Se siente un poco más largo en el bright. Vamos a cambiar el parámetro de feedback. Ok. Hola, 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 hola. Y se queda súper seco. Cortarlo. Sí, ok. Listo. Bueno, entonces vamos a pasarnos a... Vamos a irnos a explorar este ping pong. Ok. Ok, entonces tenemos dos parámetros. ¿Cuáles tenemos? Este white, como amplio completo, y este narrow, que es angosto. Ok, vamos a ver. Básicamente parecen como un filtro. Me está haciendo un filtro allí. Acá en white me toma completo mi espectro 2. Acá sí pareciera que la filtrara. Ok. Vamos a ver si influye con el filtro de parámetro que está aquí. Hola, hola, hola. Sí, ok. Vamos a cambiar el tap tempo. Hola. Sí, ok. Vamos a ampliar acá el filtro. Ok. No, ahí sí, completamente barriendo las frecuencias. Ok, listo. Listo. Miremos el flanger, a ver si encontramos alguna variación con respecto al banco de efectos 1. Ok, sí. Aparentemente es el mismo, con los mismos parámetros. Miremos el warm. Está exactamente igual en el efecto 1. Hola. Ok, sí. Ok. Bueno, curiosos, espero haya sido de muchísima utilidad para ustedes este pequeño paseo por las opciones que nos da en efectos en el banco 1 y en el banco 2, en FX 1, en FX 2, el Flow 8.
Explórenlos, déjenos saber cuáles han utilizado para sus instrumentos, para sus voces, para sus presentaciones. Va a ser de mucha utilidad para todos nosotros. Recuerden que seguimos muy atentos a sus comentarios, dudas, preguntas, apoyo también, que nos quieran dejar una crítica, lo que sea. Estamos en Facebook, estamos en TikTok, estamos en Instagram y obviamente estamos en YouTube. Así que los esperamos en un próximo video y nos veremos pronto. Chao.